tarik Krisrok Desember itu mai phan angko alam thebang lalo je penap 17 arni kimi FHLC asong amhang pathegi ko bathak alake nitum kipukang tumbang ke radake rat tumang hudun hangni penap ke seng bonji FHLC ke lake ahok pet FHLC ke alang nitum ke BJP song ben tuliram rong ha ke hai tangka pi ben ke paseng tong ke paseng asong benak na sadak bang nitum rat tumang hudun hangni kenalang itu ke Japon pena mit mai long ke Japon la so ke seng long ke Japon ni tu mang ke konane long le mafia ta ho border no long le chu jor tot atu laben ke BJP dalal mate BJP long amuni tu alang itu amen la ke nitum jong dakpo ke chingsi la ke James Hanse Agustin Kramsa Peter Disu alang itu Karbing long karbia rat mana cing hon thagi ko sono itu mun sidam ni thema pala tu alang itu karbia rat along le ki thibensi ha border Nagaland border long le rat along le pata bonai chong po alang itu thi po la hai long le ke chojor tot atum si pina na so song PHLC mahang bathai ji ko bang ke lage rat tum ko son si kang hon rat tum ko son se lang itu kang hon bon thek po se lada ka bang ke rat tum chi tu dum di da nai busli tu chuning ni pon so mai long ko laben si natumbang ke kahino pik karbing rongarat ko sonsi alang itu kan ning chepo alang itu ko pilo hada ka paklang autonomous state of farman ko autonomous state of farman mate hempre farman ko to kapre gamen alang itu chulong thake derma APHLC men beg malang itu kening lake alang itu bidi langnu mate APHLC ke Japon mesen dak inglong khai laben kapre tum dak cerap citu olo la non MLA ke alang itum hai det popu la so alang itum ka phere BJP tum ka phere joining se alang itum han tangka pipen la so songa bang ke alang itum han ke baseng toy la siri tum karbe ang rata phanchuning ring tum bang polo alang itum APHLC mai pena APHLC mai mo pen nilitum arjulong anu tum han phone call pen than basipu komane volunteers nu nai sabta dahe dolablo la so long si abaring APHLC tu na dolabo la si dak ang citram citu tu nai selang itu la som si rat tuhan pamang hu la si la dagal itu rat tumang hu dunang ni la ke BJP tu kam BJP song ben amene cek lain ke la pu la son pu pos sitame la ke arlo lam lo klang dak lo la ke BJP tu ke toy sai la mate BJP tu si la so son ke seng la lo la si ako ni tu pachini kang tung bang la pulo kopi po sila so song amhang pathek la tum podang te sar jay ka thar sar ke Japon me sen dak rak che to olo polo soka phere jorok ajo tuliam rong hanga ke hai si lahai ke kaping khana kam la sila dak bang ke rat tumang hudun dera etum arjak thip khai phan longri phan che song thip song long sar jay ka thar nang Japon so APHLC song silitum arjak thip ning la pen do thip ning busini tuma hin pen tuning rigang tungla si penna ba bangke inut nak talitum APHLC phan ke kroyarat tum ke chitong nang ni busini tum bangke la non pini nang tum pherangke ahin pherangke pen ni tum pacetak nang tum bang lalu si par ke APHLC non APHLC asong mase article 244 eda pachurun po $60 ron teng pen so APHLC sar jaiga thana ja asong pensi hemprek tali tumlong ipo la bangke pena ba program bang ili tumang hudu nang ni la ke alang itum rat phan ke pamang hu asai si ke klet posini tum hin pen jong pon ni la alang to ni tum la ke ningduk lo ni tum asong amen en pensi pena ba ko asong kim nang seng ni program ke ni tum ningduk lo la alang itu han so tak pan pin rem lo alang itum seng dat to nang itum asong me to pini action son ken son dong action abang la pulo ni tum chingwai lo jong si alang itum seng de po dang te ni tum pen la chingwai bom lo alang itum ha ni tum sodak pen isi ang sayang deng deng ni normal ke ni tum nang thandak te ke da po central pen jitu central atum ku pisinang pingkan ma hala so teng sini tum klem pon po itu alang ni Ajak BJP RS Bongosena Chamcha tum Amen Jong Dakpo James Hanse
lapen Agustin kram sa tadu pusipu lapen Peter Tisu latum bangge thom chelang si penap kiwang ji 17 ni December cek lolo penap lo tarik ya dak gobos filolong latum song kimi parjabi pusi itu chini lo asong men lage APHLC ke keduta APHLC ke song ke tangkring lapen karbiang log lapen an sihil lapen asamar luge opposition kang tang kring ke APHLC an chalo lapuan kang tang kring asong ke do dera phita aku kaprek APHLC na seng ni bagin tum ahin tang duklo lapen la song ki claim to deji phansi tu mahin man chuning rilot jong si claim det lote ki wang jiani APHLC song men ke so dak pena la ngi song yi la pena so long jong si komat le phan pasum do kok lote la ke alang tum sa dai chen APHLC you doing di PLC pen nei ha pon thunang ko so long pen ni state ni alam karbiang long arat englong so ba tribal la arat tom faneli kapachini kang tung neli tum you doing na tu pen kapachini kang tung alam thike number si penap ni bhai troxy durmiar ni APHLC akimi amhanga pathek ji ku la solam nitum karjulong lok pen pot bang nitum party hoi APHLC je ai kathar akijapon APHLC arat kadowi to mangke manghulo tapen non lason angdeng along nangile rokot bangke APHLC ki kroera to mangke ning duklo tapen ning duk chipaklang lang dom pha lapen alang dom ahok ha penan nang seng binong bo APHLC men pen sialang dom claim binong bo bote nitum APHLC hoi pen along phan so dak pen tin rem pon po lapen alang dom aputha ke claim bon je bang lake Central Committee atum kopi tong kapin khat pone hala so teng mesin tum claim mon po number isi lo lake number hini bang kel lo latum non APHLC bo men en pen non latum ki seng pon along non latum isi flex ke salam pondo itum kar biara tum kachini nangji la lo flag alama bang flag APHLC jaiga thar kija pona alang li kija pona flag lake dak son thoma color kipido bonsta mela so flag ang bonglong APHLC bisiketok pondo labang ke je ai kathar alang akihai alang li ai kijapon APHLC lo lapen non ki form alang tum tangka amek pen rada phan ki paluji pen apot alang tum akimi APHLC anang ki form ye patuma bangke athak long ki RCB po ang bong sistema bangka kilok bipo aber bangka kilir akilu si bipo bonsta mi ang bong along inglong suki thom la pen mera pu sibi tameli tum chinyang ji latum ke jong si il tum kar biara tum chini dun pa me la pen jong si tum mathadun pa me purti hala akalar pen il tum chini lo aker ko pe pot aker pute isi tum non pen chini nang po itum chire don de la pen latum pen chapa jok don de pute vilo nang plang ji la bang itum chini nang ji asi vi kidam tang apora sonra ha porki molam chima thar hum log te political akimi ki seng ke Prancher mut se set non tame RSS bongosina alang tum akitoy pen hala tuma hukum pen inglong asu hian pachibhong ji inglong asu hian atum han vi phigan taka me kaplo kapa buji ang deng anala tum akari alang tum khei hian ang bong pachar buji phan busi bang bongosina tum RSS tum ang re pik pen aposi arlo pen kan nang claim lo karbi hian sinan mang pachar buji phan pachibhong hi phan selang tum nang kan nang claim lo lasi ilidum karbiarat akhai idum karbia khai dum mang tum neng chibinang jibange lakado kawe phan mang itum mathanang ne non kidam tang apor APHLC je ai ka thar alangli kijapon mesen ason tak thak se non itum da mesen pen ingsamjin pen dak ron mai pen kali aron pen si chidan po la pen Indian Constitution lo kopi si kitok ma halas aron ateng mes non tame chari calon pon bomlo ingsamjin pen non mat huri bong ave la son tak thak se alang tum la son kiwang un hut non huri bong kiwan ji bolong sami tum karbiarat pati inglong asu tum kachini tum nang ji bangke lasom ke nang ne itum mangke nenggang sampen mon sam mesi claim nang ji non alang tum ki kopi loma potang te kidam tang rules and sonsing iti akija aport ke mesen pulo mon sami alang li aphan bangke mesen sami ongdung domang ke thoramana tu pen wano alang li phan bangke non puan tame
non BJP RSS atum bang ba bongo sina atum bang ke Samson Singh ti phan ke kachik ke moji phan ta aning hangui poson sig do bon tame der longri phan kachu yor atum phan ala tum phan si longle bang aphan ke non kar biang long RSS bongo sina bonanang ha Haryana pen Punjab pen ha West Bengal pen konanan ke bang atum phan si Bihar pen ke bang ton si kichak thip komana sarkar pulote la non ki do bom ruling atum lo lahai dang gija bang ke lasi lason bang ke nang ne itum non an itum phan monsam pen gija pon hemprek ki palong ve zia bang ke ka kaprek tum takalilo la pen kaprek asong pen tame amhang nang thek sami un ilo la pen non alang tu nang non la pitor ti su non het frang jong alang tum kane je pitor ti su tang ho longle bang du vek along le tame gari pon si ka pa evek sondam tang ho la hai tum si longri nang gija ji bale longri monsam ke ban ji po bang ke il tum ka do ka vi tame chini lo alang tum ki thek thek budam lo betang te Agustin Kramsa ake hai tamelo ba James Hanse punang alang ki so kado we tame so poglana punan ma tangka ki thek long punan ma tangka pok tangka ki thek long tangka boy punan ma ki thek long adak sidun ji tame alang to phan ke aki ong pilong ji minep se me thang jung phan bon tame alang to man ka chi yor sang sip lang dalo lasi itum bang ke itum kar biara bang ke kidam tang apor ko ane make away tumle make away tumsi ame ki du tuman ki japon son ki lu tumsi ifana ki japon so si non bang itum ki herang piklu rang along non si along si dulu non jai ka thar alang akihai ayas retire ang lang li bang lo la pen tum in afan cari calon arona teng benang japon lo non kar biang long ara long so tum non nang kachinia botor ke puthot ha herang nangi ponje phansi non BJP RSS atum atoy ani tum pen pu pitor ti so James Hanse to phan toy sinon bangke make away to manse akko ha herang pilong nang kapaklu rug je phan ngi japon ni lasi litum kar biara tum bangke tum chini du nangji itum inglong so tum bang chini du nangji je akaprek asong le nang form musitame ilitum manghudu nang ne PJLC ke jai ka thar IAS retire jai kata IAS retire kya itu sar lo jai kata alang le kija pen kaprek ke kaprek political party le nang form same un ilu polam le tum kado we da me chini du nang alang li la so perthe amhang du ti kan alang le kachini pen si tum han mon sam pen si tum akimang tame nang pachun pivek ji la pen kroilo la pen karbiara tame itum mon sam ke alang li pen si tum hanewan pipo pola alam the nili pachini si nilam the pan tam ka kadom